Belakana hambai koktobat sumnai rok narok tini ni sini TSCO sini central committee ni sini kaisa protinidhi mulok jesung deputation lai mane coaching school khai so o deputation narok hai coverage khlai mane bagai narok belakana hambai so narok sai manna sini TSCO jung joto jarago sini tiprasar ni ham krai ni bagai borong ni jung jalni jarago jung joto jarago borong ni logeo tongo so abahai thangnai jorago jung boys bojungni hostel rongni jungjal tai o rungnokni jungjal rokno tui jungtini o jaga deputation relai mane kaisa TSCO central committee ni ongoi ani ganaro sini central committee ni president Netaji Deburma yango Obhinav Tripura yango sini joint secretary Alexander Jomatia tongo gang general secretary Sujit Tripura jung nukjakha o hostel ni je borong ni main problem tong mani tui ni je kaisa puila jungjal tong mani iron ni tui rok mano ba jora jora kanti tui maya abani gana gini borong ni o jaga o night guard ni kaisa belen ni issue tong mani okborok teacher no tui tong mani tai hostel warden no tui tong mani hingka jung headmaster bai ba HM bai kok salai mani yagulo motamoti borok ashas rikha je joto problem ni solution ongnai শুধু নাহারখে যে ও okborok teacher ni kaisa problem abongkha tabukni je hapang tongnai ba norok thangnai jora rogo media rogo borok release khlaikhana je tibrasa hamkraini kok salai lai je okborok teacher rokno niuk khlainai hinai borok je salai tong mani kaisi sini tibrasa rokno emotionally thungi tonglai mani sung nukha advertisement rok nrlaikha sungno tibrasa rokni hamkrainai yo sungno okborok chalu khlainai abo hai kwbangma bla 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 tamda biggopti kota kota rela abo baino tongthong jai tonglai mane kintu jung tini o school phai jeta reality jeta bastob phai nukhatamo o bojjung school agartala ni kaisa top school ni bisho kaisa school o school o kokborok teacher sikrei abo baise borokke kota kota sai tongo phekabo o jaga phai jung kokborok teacher sikrei age jeta khorongni tongmani sini usha mem bai sobita mem usha mem angka political science ni teacher binipore sobita mem tongnai BA ni bo GTC ke borok o jaga kokborok teacher korei onguise o jaga borok haino yogyagoi borok khurungi tongmani phekaba kwbangma jung tiprasarangni bai khlai paikha tiprasarangni bai kokborok atiri paikha etc sanai rok reality kintu atise reality jung TSCO tini je protinidhi mulok deputation phairo mani je nukjakha reality abahai o jaga kokborok teacher kaitcha phano kore abongkha main problem jung TSCO jini ka abono sini dabi tongnai tini ni protinidhi mulok deputation ni bisingtui khainai jorago jate o hostel ni je jungjal kaisa night guard dakti rona ongthok gana gini o jaga je borongni chamung nungmoni bo kaisa problem tongo chamung nungmoni problem na solve ongthok hostel warden jate sini khoroksa tiprasana dakti o jaga niyuk khlaina ongthok jotoni se important ongkha sini maniko kokborok o kokborok kokno phurungjakna bagai at least class 8 ni simi 6 ni simi 8 jora khoroksa tai 9 ni simi 12 jora khoroksa KBT yani kokborok teacher at least jate o bojjung school khorongnoi jate niyuk khlaina ongthok sini abono dabi tongnai joti abahai dabi ni bisingti phana joti jung thangnai jora rogo mania hangke ba nugia hangke jung aboni bagai khainai jora rogo tribal welfare phana hindi ba education department of phana hindi jung abono deputation relainai kita kaisa kokang sairwano abongkha jung nukjakha idaning tiprasa hamkran naikolnai ni bagai kaisa bedek tonga abongkha tribal welfare phekba belaino wanama singsa kokongkha tribal welfare tiprasa hamkrai rongni bagai rang rui tongo phekba o department na tabong nayokhe saba hostel abongkha education department ke abota ati hai ongkha nok tangkha danetaji thangui tongkha ang mane tribal welfare ke rang rogo nai tongo ke education department ke tiprasa hamkrai ni bagai se tribal welfare ke tribal welfare no sai manna bile tiprasa hamkrai ni tamo jungjal tamo abo phekba education department nayo abo bubuti hai system solitong abono tuibo song khainai salrogo khorang tisana ta main bojjong samnen paikha jung actually pasta sini main jeta dabi tongmani aboni bishoy sini mainly je dabi tongmani abongkha kokborokno jate dakti o jaga teacher niyuk ongthok night guard niyuk ongthok tuini jungjalna dakti katina ongthok ta hostel warden niyuk khlaijangna ongthok abono sini mainly dabi tong as a tribal welfare department kana mo mala education department bai jung actually tabo visit khlai tongo school mia jung hostel khora visit khlaika tini o jaga jung visit khlaika next time school tongo joto school ni agartala area je tiprasa school tongna visit khlai mani yagulo jotoni problem rokno tuyui jung overall kaisa problem nagai jung tribal welfare visit khlai